Tamni bagwi hinmale norok jotoni sio borok sorkar o tongtwi phano. Tini borok borokni montri no kiriyawi, borok tini borokni chair no kiriyawi, borok tini chwng bai baksa thansani, Maharajani thansani kokno khwnawi borok bo tong manliya, bai bono paiphlaiya hambai yaphar. Kok da hai se. Taklai ADC ni nirbachon bwskang agawai phai tongo. Kwbangma national political party rok, sana thangkha specially BJP rok, thwi mukli thangliya. Thwi mukli thangliya, o phatar hani phainai rok. Se illegal migrants rok tini mukli thangliya. Tamni bagwi? O Tiprasa rok thansa laimano phaino, borok tamo khaikha? Media, tam tam Bangla channel rogo tam natok moncho bo. Ang thansa man tam natok moncho wngkha. Ani borok tini thansa man tini tam natok wngkha sala. Chini Tipra, ani Tiprasani existence ni bagwi, Tiprasarokni bukung chunani bagwi, chini manthai sana bagwi, chini right manani bagwi, chwng thansa wngkha tabuk tei bukung chwng. Abo natok moncho ya. Chwng thansa wngkha hwnkhe borokni headache baio. Borokni bokhorok sama bario. Tamni bagwi o hani bwsarokno, son of the soil rokno chwng tai tumi maliya ni borok kirijago. Amni bagwino thangnai miya salsa swkang chini purbo asoni chini MP tamo saka 0 plus 0 tamo. Suno nang khe hai da? Phiya ba abo tamo sai manglok kho. Jephru ADC nirbachon, jephru counting no, jephru result ongkhorno, aphuru se 0 plus 0 tamno hin, aphuru se chwng bono jawab phunukrinai, abo no khe. Chwng tini phunukya bono, aphuru se chwng phunuknai. Age khe borok kok saya, tei khe kirijakha mukti thangya. Tini khe o si khobor simo hai, hai mas lai khe borok. Kun line kwrwi kha borok tabuk. Kun line kwrwi kha. Borokni himot tong kha hwnkhe chini khoroknwi montri no tiklai phunuk thung, borok tini bo threat khai tongo. Borokni himot tong kha hwnkhe borok chini montri khoroknwi borok tiklai phunuk thung kha tabuk. Manliya tai borok tabuk BJP ni tei kuno sahos kwrwi kha aswk chini borokni regional political party no bwrwi thungnani tai sahos kwrwi kha. Taklani ADC nirbachon, mo agini hai wngla. Taklani ADC nirbachon agini hai wngla. O nirbachon ang nono kaisa koina muchungo tamo si. O nirbachon rega tamni bagwi wngla. O nirbachon o pun manani bagwi wngla, nok manani bagwi wngla, kharang takhuk tei bukhuk song. O ADC nirbachon chini existence ni upore, chini existence ni bagwi chwng oro vote rwnai taklai chini ADC. Chwng bui bai thwngjagwi tongmani, amoni birudde se chwng taklai o ADC nirbachon chwng vote rwnai. Sei 70 bosor chwng National Party bai thwngjakmani birudde se chwng taklai ADC nirbachon vote rwnai kha tabuk tei bukhuk song. Ei nok manani bagwi ya, pun manani bagwi ya, wak manani bagwi ya, rega tanani bagwi ya, kha tabuk tei bukhuk song. Ei Delhi central government, o hani Tiprasa tabuk kwthang tongkho, amo proman khainani bagwi se chwng taklai ADC vote rwnai. Amoni bagwi chini bubagra botor ka nangya. Bo khe politics khainani vote bahan rok ano hai da MLA man bagwi. MLA ni bupha bo. Biplab Deb bono phone ma khaio, Chief Minister ni bupha. Phiya ba, chwng taklai ADC nirbachon khe, chwng mono chwng uansugwi nao, ei CAA ni birudde. Ei central BJP government, sei CAA pass khai rikha, amoni birudde taklai chwng, o ADC chwng phunugwi marinai, joto Tiprasa rok. Chwng thansa no tongo, chwng tini bo kwthang tongkho, chwng o hao tabuk, son of the soil, 184 rajani bongso rok, tini bo chwng kwthang tongkho ni norok, chwng joto miliwi taklai ADC nirbachon chwng fight ma khainai. Amoni bagwi thansani mari belai.